Omwanchwa omotegereri naende omwanchwa omorigereri o Inka TV, nerunde netigete nkwarigani ase eh, ebiro buna ebi erinde tonyare goshare eng'ana eyemo iga iga. Eng'ana eye nigo yatoreteire by the way eh, nigo yatoreteire riberera rinene ake ake, togacha togakora omogano, omogano oyo oroche oereire inchera, omogano twakorete na omogano twakorete tobwate eh, nekerenga ng'a ah, omosubati ase omong'ina oyo iga anyare konyora obokonyi. Korende goikera nchera na togaika togaika enchera iga, tokagenda buya, tokaumera nabanto, tokagenda buya, lakini rende kitwaika iga, tokaumerana amo na a- a- omwana bw'omosubati oyo iga, gagotoboria iga, Inki mwacha korigia igaa? Kwani igo intwe tokwete intwe ntoiyo twanyara gokonya omong'ina oyo? Lakini nekero twarigire ribuya iga tokona ki omonto giki baba rende ee nogwatebire rende nabo mokonyara gokonya omong'ina oyo naki rende arwarete iga mh, naki na naki ataigweti naki ataigweti buya iga. Tata ngai omosubati omogaka omomura oyo akorua, ngai omomura oyo akorua, aimokie omoro atominyokie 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 serious. And that thing did not made, make us happy. We, were, we weren't happy. And this is why I have come to plead with you people, with you Inka TV. Onye onde tari onye onde tari scout origereretie. Oratoe orato promise ng'a ora promise ng'a natoe security, ntore tayari kogenda gokora omogano oyo iga erinde tokonye omong'ina oyo iga. This woman akarera kagoteba gaki omwana one aye narerete abana bane nki mogontugutera iga? Ninwe mwarenge chinguru chiane nki motagete nkwere motagete nkwe erinde mwone oborimo mpaka ase menyete? And then we did not feel good, it wasn't good. So our people please if you can give us We are just pleading with you if you can give us security we promise you we will do justice to this woman. Mosubati oyo iga abamura bamo abamura baye baonire oborimo mpaka mpaka actually baoneti oborimo mpaka gesieri baoneti oborimo mpaka gesieri bagoteba ng'a yaya na omong'ina bakogweneria. Omong'ina orwarire for 7 years are ase egesero for 7 years na abana abaye gaki naki bagokora bakwonia oboremo. Bwenda baragera na, na, na mwabo, na mwaye. Mm? Bono borimo baragera na mwaye. Please, my people, if you're listening to this voice, I am begging you in the name of Jesus. I am begging in the name of God. Help us. Toe security inde tosokie tosokie omogano bw'omong'ina oyo iga nanyare kogwenigwa anyare konyora obokonyi amenye buna abande. Inyora buna intwe abana nintwe chinguru chi'abaibori baito. Eri wewe una mzazi. Lakini kwa wale ambao tuna wazazi Tunaelewa kwamba tunahitaji kusaidia watu ambao hawajiwezi. Mbuya ase eng'encho gwachora korigereria Inka TV, the only number one ase orogongo rwa Gusii.